Пӱӱл республиканың школаларынҷа пасталығ класстарға хакас тілінең пазылған ӱгредіг пособиелері тарадылған. Оларның пірсі пастағызына ікі чардыхти сығарылған математика киндезі. Пу учебниктерні сығарар ӱчӱн ХГУ-ның учёныйлары, ӱгредіг министерствозының паза Хакас книга издательствозының тоғынҷылары, улуғ опыттығ ӱгретчілер хада пірге алғым тоғыс апарғаннар. Авторларның пірсі Асхыс аймаандағы Онхак аалдағы ӱгретчі Наталья Чертыкова полча. Пу авторлар коллективінде мин тоғынып пастаам 2012 чылдаң сығара. Анда иң пастағызына піс Анатолий Григорьевич Толмашовтың хада тоғынғабыс, ниме, математиканың тоғынҷаң тетрадьтары, пастағы паза ікінҷі тетрадьын пастағы классха тимнебіс, анаң пазағы чылында ікінҷі классха тимнебіс. Ол тетрадьтар полған ікі тілліг, хакас тілінең паза орыс тілінең полған. Пастағы ӱгредіг тетрадьтарнаң олғаннарға хоза ла піліс пирерге чарадылған. Че амғы пілістерні алғыдар паза наа ӱгредіг оңдайларын кирер ӱчӱн учебниктер сығарарға кирек. Оларға хоза ӱгретчілерге тоғынҷаң программаларны наҷылиры кӧрілген. Іди ӱгредіг министерствозының чахи хоостыра 2021 чылда ол тоғыс пасталыбысхан. Амды пасталығ класстарда уроктар наа кинделер хоостыра апарылчалар. Пастағы сығарыстар ӧң чох полған ползалар, сығамғылары ӧңнеглер паза хакастардаң ла нимес, пеер хазнаның аймах чоннарының культуралары ідӧк кирілген. Амғы сыххан математика, пу тоғынҷаң тетрадь нимес, пу адалча учебное пособие. Мында ікі ох чардых, пастағы чардығы паза ікінҷі чардығы. 2012 чылда сыххан тетрадьтар олар хоосталбаан полар, я, цветной вариант полбаан. Че мин алғызым читірерге сағынчам министерство, Хакасское книжное издательствоға, оларны кӱстенгенің ӱчӱн сағынчам, я, мындағ сіліг учебный пособие математиканың сых парған. Наталья Николаевна 41 чыл школада істен парир. Ол прай пілістерін ӧсчеткен тӧлге читірерге кӱстенче. Кинделернең паза ӱгретчілерге полызығға сығарылчатхан чыындылардаң пасха ол школада аймах тоғыстар апарча. Олғаннарны марығларға тимнепче паза экскурсияларға ал чӧрче. Ідӧк ӱгретчі хакас тіліне кӧп хайығ салча. Палаларны пос тілінең чоохтазарға ӱгретче. Школаның ӱгренҷілері аймах, республика синіндегі иртірілчеткен марығларда пастағы орыннарға турысчалар. Анаң сығара тӧрт класс соонаң аалдағы палаларға Ағбандағы национальнай гимназиязар кіріп алҷаң оңдай пирілче. Ну, минің подругам Маша пар. Піс анаң хада тӧртінҷі класста ӱгренчебіс. И Никита, Савелий. Савелий пір класста, а Никита тӧртінҷі, мин лоғыс. Пістің ӱгретчілерібіс Наталья Николаевна полча, и, ниме, піс тӧртінҷі класста, ну, хакас тілінең прай, ну, ӱгретчібіс Наталья Николаевна. Пӱӱл Онхак аалдағы пасталығ школада 13 пала ӱгренче, пір ле оолах пастағы классха килген. Пазағы чылға школаның ӱгренҷілері хозылар, пеер пис олған килер тіп ізеніс пар. Надежда Боргоякова, Арсений Симонов, хабарларға.